Dünyanın en büyük hayvanları doğanın muazzam gücünü gözler önüne seriyor. Okyanusların devleri olan mavi balinalar 30 metreye kadar uzanabiliyor ve 200 ton ağırlığa ulaşabiliyor. Karada ise Afrika fillerinin devasa boyutları onları gezegenimizin en büyük kara hayvanları yapıyor. Bu devler ekosistemlerin dengesini sağlamak için kritik bir rol oynuyor. Mavi balinalar okyanusların sağlığını korurken filler ormanların büyümesine yardımcı oluyor. Her biri doğanın ne kadar etkileyici ve çeşitli olduğunu hatırlatıyor. Bu devlerin varlığı doğanın gücünü ve güzelliğini bir kez daha gözler önüne seriyor.